Ino ma le problème am'le hira hoe mivolagna sasa tsara le pipeta? Maro le olona miteny hoe mamoa fady. Tsy hitako olagna e, ary za ty magnano vidéo fa ety isan'andro mivolagna dio rô pepetanareo fa masifo. Mandehana amy dokotera. Mandehana amy dokotera magnano contrôle. Io moedranao io. Anao vao amizay lany fagnara amse milefa, raha amse nazonovo afambadika ry. Kazy izy ndraiky antsimpory. Tofoko. Hempaka. Hira igny mampianatra tsika fadiovagna. Tsy hitako zay mamoa fady amin'hira igny e. Fa tsika gasy ty mi-compliqué la vie. Izy io igny koa raha mbazaha tietsika. Hira mbazaha izo ni tsintsaritsika na heviko. Na mofopofony tsara amin'izay le moedra pare. Na heviko boka ry. Farany raha tiantsika iky zay zao ka hira mbazaha. Fa izy mo hira gasy. Tsy hitako zay olo igny magnentana tsika fadiovagna zy. Ara sasagna edy moedranareo, azy sasagna pepetanareo. Koa fa tsy tianareo hira, azy sasagna.